Nang asung wan chugu abon shlai teba wan chuma bayo. Hamsang ma borok no nang asung hamsago phiyawa. Nang omawa de wan chuk bono thoya sakni hinai de hamjakna. Agin dina hamjak mano rangpu sabai paimaya. Phiyaba tabungni dina hamjak mano rangpu sabai paimano. Nini thani rang gari camera kerike nona hamjak nai bo kori dol khanai bo kori. Phiyaba nang ta hindi nini sago rang gari camera tongu nono joto borok no ma koyo hne. Salja nini o rang gari camera hamya ngai thangpuro nang bai dol te hamjak ma tori tongno. Salja nini slai te bo gonang phayane afuro nono yakare bo bai thangana. Oma hai borok rokni bukha thak mungkuri. Phiyaba borok siya salja tui kusaro borok kalai nyai. Afro borok no kebo khosanai tonglak. Abanyo lup tangdi. Kogo tongo kok kirin kogo no thuyo phangana phanon thuyo. Hinke baya brok tinini video amsak nongkha hinke noro jodi no o video no sajak kha hinke like comment share khlaya ta pogdi tei tabuk bo o channel no subscribe khlaya ko hinke khlai nadi hambai.